Bridge tol. Mag-OC na ba? Sunrep, OC na ako. Osin na, osin na. Yo, na. Ano? Putang ina, bakit nag-ano ka na? Ano yun? Ayun na. Yun yun, bridge! On bridge! On bridge! Ayun oh. Gago kalahati pare oh. Okay, gam. Ready engage tayo, ready engage. Ready engage tayo ready engage tayo. Naiiwan pare, papatayin natin 3, 2, sa front 2, dito sa taran, Care bridge! Nice. Careful! Defensive, defensive. Pinasa likod bro. Walking na din, guys. Ready! I will send! Ready. Defensive, ready. Go! Keep! My God! Ready engage tayo, ready engage. Ready engage on 3. Guys, di ko pa rin nagsinandrep. Dito sa crown. Oh, then back. Oh, then brawl. Alin na bullet caller? Sinunrep na ulit o si ano? Sinunrep muna, ano. Patay. JD, mamamatay ka, JD. Lele. Ipilim. Yes, thank you. Back na muna guys. Oh, ready. Oh, yan na. Nice, Jay. Walking na. Bilang front. Ready engage tayo. Ay, naka. Walking na sa southeast, pare. Walking na southeast. 3, 2, 1. Dito sa takram. Gago, may mga rot. Nice. Oh, ready. Isang healer patay, isang healer nila. Napatay isang healer nila. Yan. Boost. Ayan, ball nyo na. Ball nyo na sa southeast. Ball nyo sa east. Oh, dito na tayo sa west Punta kayo sa west. Nice, Jay. Punta kayo west. Sa 3. Sa ka ba? 2. Ipit na yan tol. Ready defensive pa rin. Ready defensive pa rin. Defensive. Hold ko lang muna. Give, pasok nyo. Tawid nyo. Gago, i-trade nyo ako. Gago, overloaded. Lala. Tangin na looter. Bilis nyo. Wala Oy, na. trade nyo ako. Sino pwede? Kana.